Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен Чӑваш Ене тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса 1075 ҫын килнӗ. Вӗсенчен 253-шӗ ачасем. Вӑрҫӑ тискерлӗхӗнчен тарса килнӗ сакӑрҫӑ 46 ҫынна вӑхӑтлӑх пунктсенче вырнаҫтарнӑ. 55-шӗ Чӑваш Енрен каялла тухса кайнӑ. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче чарӑннӑ. Нуша курнисене пурӑнма республикӑра мӗн пур услови туса панӑ, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Ку тата ытти ыйтӑва та тунтикунсерен Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тишкерчӗҫ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килекенсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ. 43 ҫынна сыватмӑшсене хума тивнӗ. Вӗсен хушшинче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем те пур. Сусӑр, ватӑ, инсультпа чирлесе ирттернӗ ҫынсене те социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Вӑхӑтлӑх пунктсенче аслисене кунне виҫӗ хутчен вӗри апат ҫитереҫҫӗ, ачасене тӑватӑ хутчен. Тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекенсене ӗҫпе тивӗҫтересси те тимлӗхре. Паянхи куна Донецкпа Луганск республикисенчен куҫса килнӗ ҫынсене 43 ӗҫпе тивӗҫтерекен организаци 800 ытла ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Тӑватӑ ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ центрсенче вакансисен ярмӑрккисене ирттереҫҫӗ. Ҫак ярмӑрккӑсене 185 ҫын хутшӑннӑ. Куҫса килекен ачасене вӗренӳ ҫурчӗсене вырнаҫтарассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Вӗсене пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парӗҫ. Сӑмахран, ҫамрӑк ӑрун культура шайне ӳстерме Пушкин карттине парассине те пӑхса тухрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.